رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы джамагъат, Аллах субханаху уа тагъала бу джыйылыуубузгъа берекет берсин. Эшитген затыбыз Аллахны сёзю бла Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хадиси да джюрегибизге ётюб, эки дуниябызгъа да хайыр келтирирге Аллах насыб берсин. Бир талай заманнга тохтатханбыз дерслени, чырмау, дуния чырмау болады. Башха чырмау. Адам джашауу алайды. Заманы болгъан заманда, къарыуу болгъан заманда, бош заманы болгъан заманда, кючю, къарыуу, мюлкю, рысхысы болгъан заманда хайырланыб къалмаса, кеси сакъламай тургъанлай чырмау келиб къалады. Кеси сакъламай тургъанлай чырмау келеди. Не саулугъу, не юйюрю, не дуниясы, не башха заты. Сора ол чырмау амалтын ахшылыкъ этерге онгу болмай къалады. А бизни бусагъатда бу тохтаб, джангыдан башлагъаныбызда Аллахха минг кере шукур. Алай дерс болургъа керек тюлдю бизге, алай джашауубуз барыбызны да. Адам кеси сакъламай тургъанлай, кеси билмей тургъанлай, чырмау болуб къалыргъа боллукъду. Аны себебли бюгюн этерик ишибиз, бюгюн эталлыкъ ахшылыгъыбызны тамблагъа къоймайыкъ. Бюгюн сёлешир дерсибиз не затды? Ётген дерследе кёб кере эсгергенбиз Аллахдан къоркъмакълыкъны юсюнден. Алай адамны джюрегине келе-кете тургъан эки зат барды. Бири къоркъмакълыкъ, бири да, бири Аллахдан къоркъмакълыкъ, кесини гюнахларындан, кесини аман ишлеринден къоркъмакълыгъы. Сора бири да Аллахха ышаныу, Аллахны рахматына базыныб, къарыусузлукъ этген. Ол эки зат Аллах субханаху уа тагъала хадиследе, Аллах субханаху уа тагъала аятда да, кёб тюрлю аятда эсгерген. Муъмин адамны, муслим адамны халиси къалай болургъа керекди Аллахха къоркъгъан кезиуюнде? Этген гюнахлары ючюн, этген аман ишлерин эсине тюшюрюб, Аллахдан къоркъуб, рахматындан тюнгюлюб къалгъанмы керекди? Неда Аллахны рахматы уллуду, Аллах кечиучюдю, джазыкъсыныучуду деб, кесин аманлыкъдан тыймагъанлай, гюнахдан тыймагъанлай, башы бла гюнахлагъамы кирирге керекди? Неда ол эки ортада тохтаргъамы керекди? Сора эки ортада тохтаса, джашау узуну ол халиде тургъанмы керекди? Неда саулукъ заманда бир тюрлю болуб, ауругъан заманда башха тюрлюмю болургъа керекди? Аны юсюнден къысхасы бла, иншаллах, айтыб ётейик. Аллах субханаху уа тагъала, былайда автор бир талай зат эсгереди, бир талай аят. Аллах субханаху уа тагъала Аъраф сурада айтады: «فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون». Аллах субханаху уа тагъала айтады: кертиди, Аллахны азабындан къоркъмайдыла джангыз да, джангыз да къаумун хасирун деген араб тилде, аны билмейме бир сёз бла кесибизни тилде къалай айтыргъа, къаумун хасирун деб, къыяма кюн ахшылыкъ ишинден хайыр кёрмегенлей, жангыз да азап кёрлюк адамгъа айталла. Орусча айтсакъ, хар несин тас этген адамгъа айталла, хасир деп. Ахшылыгъы боллукъду, алай ахшылыгъындан хайыр кёрлюк тюлдю, ол ахшылыгъын да тас этерикди. Жангыз да аман ишлери бла гюнахларын кёрлюкдю къыяма кюн аллында. Убытокда къалгъан къауум деп орусча айтсакъ, ол къауумгъа айталла. Къаумун хасирун деп. Аллах субханаху уа тагъала айтады, Аллахны азабындан жангыз да ма ол къауум къоркъмайла, дейди. Къаумун хасирун. Ала къоркъмайла жангыз да Аллахны азабындан, дейди. Башха аятда Аллах субханаху уа тагъала айтады: «إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون». Кертиди, Аллахны рахматындан жангыз да гяуур къауум тюнгюледи, дейди. Аллахны рахматындан жангыз да гяуур къауум тюнгюледи, дейди. Эки аятны магъанасы не затды? Биринчи аятны магъанасы: Аллахдан къоркъургъа керекди. Аллахдан къоркъмагъанла жангыз да къыяма кюн ахшылыгъы болмагъанлай келген къауум деп, биринчи аятны магъанасы алай. Экинчи аятны магъанасы неди? Жангыз да гяуур къауум тюнгюледи Аллахны рахматындан. Муъмин къауум, Аллахха ийнаннган къауум Аллахны рахматындан тюнгюлмейдиле деп, эки аятны эки магъанасы. Тайиб. Башха аятлагъа къарасакъ, Аллах субханаху уа тагъала айтады: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه». Имран сурада Аллах субханаху уа тагъала айтады, кертиди, ол кюн, дейди, къыяма кюн, бир къауум адамны бети акъ боллукъду, дейди, бир къауум адамны бети къара боллукъду, дейди. Эки къауумну эсгереди Аллах субханаху уа тагъала къыяма кюн. Бир къауум адамны бети агъаргъан этерикди, дейди. Бир къауум адамны бети уа къаралгъан этерикди, дейди. Муъмин къауумну, Аллахха ийнаннган къауумну, Аллахдан къоркъгъан къауумну бетлери агъаргъан этерикле, гяуур къауумну, фасикъ къауумну бетлери къаралгъан этерикле къыяма кюн. Башха аятда Аллах субханаху уа тагъала айтады: «إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم». Кертиди, сени Аллахынг, дейди, терк азап бериучюдю, дейди. Сора кертиди, сени Аллахынг кечиучюдю, жазыкъсыныучуду, дейди. Бир аятда эсгереди Аллах субханаху уа тагъала терк, женгил азап бергени бла, сора кечиучю, жазыкъсыныучу болгъан. Башха сурада Аллах субханаху уа тагъала айтады: «إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم». Кертиди, Аллахдан къоркъгъан къауум, ахшы адамла жаннетде боллукъдула, дейди. Гюнахлыла, фасикъла жаханимде боллукъдула, дейди. Былайда да Аллах субханаху уа тагъала экиге бёледи адамланы. Аль-Къариа сурада Аллах субханаху уа тагъала айтады: «فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية». Кертиди, сууаплыкъ мазманы ауур болгъан къауум разы болгъан халда жашау этерикле, дейди, ол кюн. Къыяма кюнню хапарыды. Сууаплыкъ базманы ауур болгъан къауум разы халда жашау этерикдиле, дейди, ол кюн, къыяма кюн. «وأما من خفت موازينه فأمه هاوية». Алай, экинчи къауум, сууаплыкъ базманы женгил болгъан къауум а тургъан жерлери жаханим боллукъду, дейди. Тургъан жерлери жаханим боллукъду, дейди. Мунга, бу магъанада Аллах субханаху уа тагъала кёп тюрлю аят эсгергенди Къуранда: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». Аллах субханаху уа тагъала айтады: «Айт, — дейди, — о Мухаммад, айт, — дейди, — сен мени къулларыма, кертиди, мен кечиучюме, жазыкъсыныучума, — дейди. — Сора айт, — дейди, — мени азабым ачытыучу азапды», — дейди. «Мени азабым ачытыучу азапды», — дейди. Бу аятланы алимле барысын да бирге жыйып, сора бир тюрлю бир оюмгъа келгендиле. Ол оюм: муъмин адам, Аллахдан къоркъгъан адам, Аллахдан къоркъмакълыгъы бла Аллахны рахматына ышаныуу, базыннганы тенг болгъа керекди жашауунда. Ол эки зат чыпчыкъны эки къанаты кибик болургъа керекди адамны жашауунда, адамны жюрегинде. Алай болмаса, жюрегине хата келликди адамны. Къалай бла хата келликди? Аллахны гюнах этмеген жокъду. Гюнахларына къарап, Аллахны рахматындан тюнгюлсе, Аллахны рахматын табарыкъ тюлдю. Сора Аллахны рахматына ышанып, анга базынып, Аллах кечиучюдю, жазыкъсыныучуду деп, кесин аманлыкъдан тыймаса, Аллахны субханаху тагъала азабын кёрлюкдю къыямат кюн. Кесин гюнахдан, аманлыкъдан тыймагъанлай. Жашауу тюзеллик тюлдю, чыпчыкъ бир къанаты бла къалай учалмай эсе да, ол эки зат, эки къанат кибик болмаса адамгъа, адам жашауунда, адамны этген ишлери, жашауу, жюреги тюзеллик тюлдю. Жюреги тюзеллик тюлдю. Абу Хурайрадан келген хадисде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد». Муъмин адам Аллахны азабын билсе эди, дейди. Аллахны азабын кёрсе эди, Аллахны азабын билсе эди, дейди, жаннетине кирирге базынмаз эди, дейди. Жаннетине кирирме деп, аллай оюм этмез эди, дейди. Азабын кёрсе Аллахны субханаху тагъала, жаннетге кирирге, жаннетге тюшерге, Аллахны рахматын табаргъа базынмаз эди, дейди. «ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد». Сора гяуур адам Аллахны рахматын кёрсе эди, дейди, Аллахны жаннетинден киши тюнгюлмез эди, дейди. Гяуур адам Аллахны жаннетин кёрсе эди, дейди, Аллахны рахматындан тюнгюлмез эди. Башха хадисде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, Абу Саид аль-Худрини хадисинде: «إذا وضعت الجنازة واحتملها الناس أو الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني، قدموني». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ёлген адамны хапарын айтады бизге. Ёлген адамны хапарын айтады. Жаназыны адамла кётюрюп, боюнларына салып, къабырлагъа тебиресе, дейди. Ол жатхан адам, ахшы адам, Аллахдан къоркъгъан адам болса, дейди, терк элтигиз, терк элтигиз мени деп сёлешир эди, дейди. Ол жатхан адам тюз адам, ахшы адам болмагъанлай, гюнахлы адам, фасикъ адам болса, дейди, къычырыкъ этер эди, дейди, къайры элтип барасыз сиз мени деп, жюрегине жарсыу кирир эди, дейди. Аны къычырыгъын хар не да эшитирикди жангыз адамдан башха, дейди. Жангыз адамдан башха, жаныуар болсун, башха болсун, аны къычырыгъын эшитирикдиле, дейди. Адам аны, адам уллусу эшитгени болса, эси ауар эди деп, алай айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. «ولو سمعه الإنسان صعق». Саикъ деген сёз магъанасы, адамны элия урса, бир жыгъылады. Магъанасы алайды. Ол ёлген адамны, фасикъ, гяуур адамны къычырыгъын эшитсе, дейди, жаназасын элтип бара тургъанлай, не кюн келлигин билип, не кюн келлигин ангылап, хар неге кёзлери ачылып, ахырат керти болгъанын, Аллах керти болгъанын, дин керти болгъанын ангыласа, къычырыкъ этер эди, дейди, къайры элтип барасыз сиз мени деп. Ол къычырыгъын адам уллу эшитсе, элия уруп жыгъылгъанча алай жыгъылыр эди, дейди. Алай эси ауар эди, дейди. Бу аятланы бла бу хадислени магъанасы, жамауат, Аллах субханаху тагъала жазыкъсыныучуду, кечиучюдю, рахматы уллуду. Бийик Аллахыбызны, уллу Аллахыбызны рахматы уллуду. Алай Аллахны рахматына ышанып, Аллахны кечерине базынып, кесин гюнахдан тыймагъанлай, аманлыкъдан тыймагъанлай, харамдан кесин сакъламагъанлай, гюнах этип, гюнах этме десенг, Аллах мени кечерикди, мен ниетиме кёре этеме, сен мени ниетими билмейсе зат деп, алай сёлешгенле барла. Ол къауум адам терс ангылаулары бар динни. Хар не алай айтылгъанча, алай айтханча болса, Аллах субханаху тагъала, ма кёрдюгюз, ненча аят окъудукъ. «إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم». Биринчи азабын эсгереди Аллах субханаху уа тагъала. Айтды, дейди, керти да Аллахны азабы терк жетеди, дейди, адамгъа. Сора Аллах кечиучюдю, жазыкъсыныучуду, дейди. Бу аятланы бла хадислени магъанасы: адам жашауунда бу эки затны, Аллахдан къоркъгъаны бла Аллахха ышаннганы, Аллахны рахматына базынып, эки зат эки къанат кибик болгъа керекди. Бир-бир алимле айтхандыла, жангыз да ауругъан заманында, ауруулу болуп, тёшек болса, жангыз да ол заманда Аллахны рахматына бегирек ышаныргъа керекди адам. Адам ёле тебресе, этген ишлери уже всё, къарыусуз болгъанды, саны, кючю, къарыуу жокъду, бир зат эталлыкъ тюлдю. Не зат къалгъанды? Жангыз да Аллахны рахматына ышаныргъа къалгъан. Ол заманда, ол кюннге келсе, ауруп, къарыусуз болуп, тёшек болуп жатса, ол заманда жарайды жангыз да адамгъа Аллахны рахматына ышанып, Аллахны рахматына базынып, ол сагъыш бла, ол акъыл бла кетерге дуниядан. Алай жаш тёлю, жаш адам, кючю, къарыуу болгъан адам гюнахдан кесин тыймагъанлай, сора Аллах мени кечерикди, жазыкъсынныкъды деп. Хау, кечерге боллукъду, жазыкъсыныргъа боллукъду. Алай Аллахны азабы ачы азапды. Аллах субханаху уа тагъала сени уллу кёллюлюгюнг ючюн, Аллахдан къоркъмагъанлай, Аллахны азабындан къоркъмагъанлай, уллу кёллю болуп, ол халиде жашау этгенинг ючюн Аллах субханаху уа тагъала уллу азап берирге боллукъду адамгъа. Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да ол кюнден сакъласын. Этген ишлерибизни къабыл этип, къыямат кюн къууаннган къауумдан этсин Аллах субханаху уа тагъала. Хар адам кеси иги биледи кесини халисин. Бир тюрлю бир адамгъа сен алай эт, сен былай эт дерча тюлдю. Хар адам кеси жюрегин кеси иги биледи. Кёп заманы гюнахдамы турады, кёбюсюнде гюнахмы этеди, гюнахлары кёп болуп, башын чыгъаралмаймы турады, или анда-мында гюнах этипми иеди? Къалай этсин, Аллахдан бекми къоркъсун? Или Аллахха, Аллахны рахматына бегирекми ышансын, бегирекми базынсын? Ол затны бир киши бир кишиге айталлыкъ тюлдю, жангыз да адам кеси кесине айтырыкъды. Кеси кесине жол сайларыкъды. Башынг гюнахладан чыкъмай тура эсе, адамланы алларында ариу кёрюнюп, кесинг къалсанг, башынг гюнахха кете эсе, Аллахны азабын эсинге тюшюрюрге керексе. Аллахны азабын эсинге тюшюрюрге керексе. Къалай бла къутуллукъса ол затдан? Кесинг къалгъан заманда гюнах эте эсенг, кесинг къалгъан заманда къуллукъ этерге юйретирге керекди кесин адам. Ол мунафикъланы халлери. Файгъамбарны, сахабаланы алларына келселе, биз Аллахха ийнаннганбыз, биз муъминлебиз дейле. Кеслери къалсала, гяуурлукъларын бир-бирлерине кёргюзтюйле. Ол мунафикъ адамны халиси. Адам кеси кеси къалып, башы гюнахха кете эсе, адамланы алларында жангыз да кесин ариу кёргюзтюп, тюз адам кёргюзтюп тура эсе, ол адамны жюреги ауругъан жюрекди. Къалай бла къутуллукъду ол затдан? Кеси къалгъан заманда къуллукъ этип. Бек иги зат, адамны мунафикълыкъдан, нифакъдан къутхарырыкъ зат жангыз да олду. Кесинг къалсанг, Аллахны эсгерген, тобагъа къайтхан, къуллукъ этген. Алай этсенг, халинг алай болса, сора адамла манга ариу айталла да, сора риягъа тюшерме, показухагъа тюшерме деп къоркъурукъ тюлсе. Сени межитге келип этген къуллугъунгу адамла кёрелле, алай адамла кёрмеген къуллугъунг да кёпдю. Адамла кёрмеген къуллугъунг да кёпдю. Аны себепли ол затдан къутулурча адам не этерге керекди? Кеси къалса, хар адамны киши билмеген, жангыз да Аллах субханаху уа тагъала кёрген аллай бир иши болургъа керекди. Бир киши билмеген, бир киши эшитмеген, бир киши кёрмеген аллай бир иши болургъа керекди хар муъмин адамны. Не юйдегинг угъай, не сабийинг угъай, не атанг угъай, не къарындашынг, не эгечинг угъай. Жангыз да бир Аллахынг кёрген Аллай бир заманынг, аллай бир къуллугъунг болургъа керекди. Аллай бир къуллугъунг бар эсе, иншаллах, мунафикъ адамладан тюлсе. Алай аллай затынг жокъ эсе, жангыз адамланы алларында къуллугъунгу кёргюзтюп, сора кесинг къалсанг а, Аллахха къуллукъ этмегенлей, Аллахны эсгермегенлей, башынг гюнахха кете эсе, мунафикъ адамдан узакъгъа кетмегенсе. Ол затны адам кеси кесини халин игирек билликди. Аллах субханаху уа тагъала жюреклерибизни тазаласын, ол халиден барыбызны да къутхарсын. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.